Okay, good afternoon, everybody. Welcome to Healthy Cooking Club today. I'm gonna close this door. ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มทำอาหารและขนมเพื่อสุขภาพนะครับ So because of the pollution is still high today, we're not going to do exercise again at the beginning like we usually do. เพราะว่าอากาศยังไม่ค่อยดียังมีมลพิษอยู่เยอะนะฮะเราก็จะไม่ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันเหมือนที่เราเคยทำมาช่วงก่อนหน้านี้ But I hope that all of you are being physically active in some way or another here in Khon-Kaen, even though you can't go outside much either. แล้วก็หวังทุกคนจะได้ออกกำลังกายบ้างนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ออกไปข้างนอกก็ตาม But before we do start, again, I'm reminding everyone that water is very important, and especially since it's warm right now, it's hot, you're losing more water than usual. So I'm going to ask all of you to at least drink 1 or 2 glasses of water before we continue with our demonstration. ครับก็จะเป็นการทำน้ำสะอาดเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายของคนเรานะครับเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มจะอากาศร้อนขึ้นแล้วแต่ทุกคนต้องดื่มน้ำสักคนละแก้วก่อนที่เราจะเริ่มกัน Yeah, you can go ahead. So there's water outside. Let's go get some water. Glasses. Kyle has his water bottle. Good job, Kyle. Now people will be getting up to go to the bathroom. No one got up last time. We'll run through the system. Yeah. Good job, Lena. Did you drink water? Did you drink it? It was a soft drink. Intermission music. No, intermission music. Yeah, I know, right? You want to sit over here? Fine, here. Uncle, you can be once you start, Put in a hammock. Okay, sounds good. Grandma, you play musical instruments? What musical instruments do you If most of us are back, you want people. Oh, it's really cold. I have to wait for my time Are those seats empty beside you? Or maybe they open that room to have some people sit in. I
think will fit. Yeah, I guess I get the front room up a little You need more than two? Okay. So we have a full house today. Welcome to all of you. ผมก็เต็มห้องเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนครับ Okay, good job drinking. Everyone who was able to drink some water. I'm looking at you, Joy. You can do it. I'm so guilty. So today we're doing two recipes because they're both very simple and they won't take very long. So we're going to do two. But before we do that, I'm going to just talk to you a little bit about some of the health benefits of what we're going to be doing today. วันนี้เราจะทำ2อย่างนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำง่ายๆก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะแต่ว่าก่อนเราจะเริ่มเนี่ยจะมาพูดถึงประโยชน์ของสิ่งที่เราจะได้รับวันนี้ก่อน So one of the things I don't know how many of you know about the different parts of the brain, but there's lobes in the brain, like different sections in the brain. สมองของคนเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายๆส่วนนะครับ And the part of the brain that's really important for mental functioning, for like your thinking, your morals, your critical thinking, like being able to figure out problems. It's all in the frontal part of your brain. It's called the frontal lobe. สมองส่วนที่สำคัญนะฮะที่ควบคุมทางด้านเรื่องของจิตใจเรื่องของความคิดต่างๆเนี่ยก็คือจะเป็นสมองที่ส่วนหน้านะครับเรียกว่าสมองส่วนหน้า It's that part of the brain that you use to figure out problems in school, to study, to learn. เป็นสมองที่เราใช้ในการเรียนหนังสือในการแก้ไขปัญหาต่างๆ So I want to share with you just briefly today. I think most of you would want the front part of your brain to be functioning at the optimal level that it can. ก็เชื่อว่าเราทุกคนอยากจะให้สมองส่วนหน้าของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีที่สุดนะครับ Is that right? Would all of you like that? ใช่ไหมครับ Yes, จะให้เป็นอย่างนั้นนะครับ I do. Okay. Thanks. So today we're going to look at a few things that are specifically in the vitamins and nutrients that you're giving your body. A few things that are important for your frontal lobe to function at the best it can. เราจะมาดูว่าเราจะทำยังไงให้สมองส่วนหน้าของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีที่สุดโดยการรับวิตามินอะไรบ้าง So this is our list of 6 things. We have omega 3s, which we talked about last week. ก็สิ่งที่จะทำให้สมองส่วนหน้าของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีที่สุดก็คือมีอยู่6อย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือโอเมก้า3ที่พูดถึงสัปดาห์ที่แล้ว We have vitamin B6, วิตามิน B6 vitamin วิ B12, ตามิน B12 vitamin D and วิ C, ตามิน C and แล้วก็ antioxidants. สารต้านอนุมูลอิสระ So all of these are super important for the circulation and the function at the chemical level of your frontal lobe. ทั้ง6อย่างนี้มีส่วนสำคัญมากต่อการทำงานของสมองส่วนหน้า So how are we going to get these items in our body? Like, does anyone know the top ways that we can get these in our diet or in how we live? แล้วเราจะได้6อย่างนี้มาจากไหนมีใครทราบไหมครับ No clues? 6สิ่งที่สำคัญ So I'm just gonna briefly go over them with you. So we have omega 3 we talked about last week. Whoever was here can remember that we did like flaxseed is one of the top contributors to omega 3 in the diet. โอเมก้า3เราพูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราได้รับจากเมล็ดแฟลกนะครับซึ่งเป็นเมล็ดพืชที่มีโอเมก้า3นี่เยอะมาก But we also have then vitamin B6
If anyone wants to know more about omega-3s, I talked about it last week. If you need to know more, just talk to me later and I can go over it again, or if you were not here. แล้วก็มีวิตามิน B6 นะครับข้อ2วิตามิน B6 So some of the things that are really high in vitamin B6 are peanuts, ถั่วลิสงจะมีวิตามิน B6 สูงมาก bananas, กล้วย potatoes that have been baked with the skin on, มันฝรั่งที่ไม่ปอกเปลือกนะแล้วก็เอาไปทำอาหารทั้งที่มีเปลือกนั้นนะครับ and raw garlic. ก็ทับทิมสด So just these are some of the highest list items. We're going to actually be using these two items today in our food items. So we're going to be using bananas and we're going to be using peanuts. ซึ่ง4อย่างนี้เราก็จะมีวิตามิน B6 สูงนะฮะวันนี้เราก็จะใช้กล้วยซึ่งมีวิตามิน B6 สูงเนี่ยมาใช้ในการทำขนมของเรา And then we have vitamin D. What is the major source of vitamin D? Sun. Yes, Becky's getting some right now. วิตามิน D มาจากแสงแดดนะครับ So as long as you're getting a good exposure to the sun, for people of lighter skin, they can spend less time in the sun and get a good amount of vitamin D. If you have darker skin, you need to spend a little bit more time in the sun than a lighter skin person. ก็ใครที่ได้รับที่มีผิวขาวนะก็อาจจะออกไปรับแสงแดดมากขึ้นส่วนใครที่มีผิวดำก็อาจจะรับแสงแดดที่มันไม่เข้มมาก Yes. You don't need to go out in the sun and get a sunburn or a suntan to get vitamin D. ไม่จำเป็นจะต้องออกไปโดนแดดที่แรงๆเพื่อให้ผิวค้ำๆแล้วจะได้รับวิตามินดีนะฮะ So please don't be afraid to go out in the sun and get some because your body needs the vitamin D and it's important for your frontal lobe function. ก็เพราะฉะนั้นก็ออกไปรับแสงแดดได้ไม่ต้องกลัวนะ Some other sources of vitamin D. Sun is the major source, but if you want to get it from food, you can get it from mushrooms, but they have to be mushrooms that have been exposed to the sun. If they grew in a dark place, they're not going to have vitamin D. So it's going to be hard for you to figure out if your mushrooms were grown with exposure to the sun. So I would just recommend go out in the sun. แล้วก็มีเห็ดนะฮะเห็ดซึ่งมีวิตามินดีสูงเนี่ยจะเป็นเห็ดที่เติบโตท่ามกลางแสงแดดนะครับส่วนเห็ดที่เติบโตท่ามกลางความมืดเนี่ยมันก็จะไม่มีวิตามินดีเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูว่าเป็นเห็ดชนิดที่เติบโต And then soy milk usually has vitamin D fortified in it. So if you're drinking soy milk, you're also getting แล้ว nutritional ก็ vitamin มีนมตุ๋นนะครับจะมีวิตามินดี And then we have vitamin C. Well, actually, we didn't go over vitamin B12. Vitamin B12 is one of the vitamins that is hard to get through if you're trying to follow a vegetarian diet. It is hard to get vitamin B12. วิตามิน B12 เนี่ยค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะโดยเฉพาะถ้าเราทานอาหารพวกจำพวกพืชผักก็จะไม่ค่อยมีวิตามิน B12 เท่าไหร่ Except that soy milk also usually has vitamin B12 in it. So if you're drinking soy milk, again, you're getting vitamin แต่ว่า B12 นม and ตุ๋น vitamin นี้ D. เนี่ยมีวิตามิน B12 And also, you can get supplements with vitamin B12 because vitamin B12 is created from the growth of a bacteria. So you don't necessarily need to get it from an animal. You can just get the bacteria form and get your supplementation of vitamin B12. ก็เราสามารถได้รับวิตามิน B12 เนี่ยมาจากตัวแทนของแบคทีเรียได้นะครับ Okay, now vitamin C. What do you think are some top sources of vitamin C? ไปเป็นวิตามิน C นะครับ I guess mostly for the people that don't reach Thai, you can see what some of the top sources are. But we have well, for example, what's this first one on the list? วิตามิน C อันดับแรกที่มีวิตามิน D สูงที่สุดนะครับ Yes. So strawberries actually is not our highest. We're starting from the lowest and going up. ที่ไล่มาที่เริ่มจากที่น้อยที่สุดลงมาอันที่มากที่สุดนะครับ So we have strawberries that have about 59 grams of vitamin C. We have oranges. มีส้ม Here next. We have red bell pepper. I think that's what this is. Broccoli. Broccoli. Okay. Broccoli is high source of vitamin C.
red bell peppers. Is this red bell peppers? Yeah. Okay. And one of the highest sources is guava. แล้วก็ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดคือฝรั่ง And there's lots of guava here in Thailand, so you should have no problem getting a good amount of vitamin C เมือง in ไทยไม่ your มี diet. ฝรั่งเยอะแยะเลยครับ What do you say? เราสามารถที่จะกินฝรั่งได้ไง Oh, you made that. You made that. Okay. Yeah, that's why you should have no problem. Okay, and then we have foods that are high in antioxidant. Again, we're using one of these ingredients in our ice cream today, so we're going to use getting a good vitamin C fruit into our diet. These are fruits and vegetables that are high in antioxidants. Can you show me where the line is between vegetables and fruits? Okay. And these first ones are vegetables, am I right? Okay. So some of our top sources of antioxidants are going to be corn. สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะพบได้ในข้าวโพด And again, this is going to go from lowest to อัน highest. นี้จากต่ำสุดไปหามากที่สุดนะครับ So corn, we have onions, หอมใหญ่ red bell peppers, broccoli, spinach, garlic. กระเทีย Okay. ม Garlic and tomato. มะเขื Okay. อเทศ And then some of our highest sources of antioxidants with fruits are actually, tomato actually is considered a fruit. เอาซึ่ง Sorry. So our line should be right here. So garlic is one of the highest sources of antioxidants. กระเทียมจะมีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุดในกลุ่มของผักนะครับ So again, with our fruit, we have tomato, และในผลไม้ก็คือจะเริ่มต้นที่มะเขือเทศ apple, แอปเปิ้ล banana, กล้วย red grapes, องุ่นแดง oranges, ส้ม and one of our highest sources is แล้ว strawberries. ก็สตรอเบอรี่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุด So that is all to say that today, by eating this ice cream, you're really improving the function of your frontal lobe. สตรอเบอรี่จะได้ครับสารที่นะครับเป็นของหน้าเรา But not too much. แต่ว่า Okay? ก็จะ We have to have self-control also. จะต้องควบคุม But imagine adding any of these items to your normal diet. Adding strawberries to your breakfast or oranges. Like you're really feeding your body the nutrients it needs to function at its best level. ก็การรับประทานอาหารที่มีสิ่งจำเป็น6อย่างนี้ก็จะช่วยทำให้สมองส่วนหน้าของเราจะได้รับประสิทธิภาพมากขึ้น So let's get started with our recipe today. Karin, where are you? Kyle? Yes, Karin. If you can get her. Yeah. So, how many? I know several people were wanting to help me today. ใครอยากจะมาช่วย How many? Can you raise your hand if you were wanting to help me? ใครจะช่วยยกมือขึ้นนะครับ Strawberries, the bag. Whole strawberries. There's only one bag. It's freezing. Ruya, are you wanting to help today also? Yeah. Okay, so we have JJ, Ruya, Helena, Ali, Joanna's not here. Okay, so we have, and you want to help also, Mark? Okay, so I think what we'll do, yeah. Why don't we go ahead and pass out the recipe? I'm gonna pass out, is this the, Is it in the Mark, would you be able to, could you pass out the English one? And then, let's see. This is, so I'll wait till you all have the recipe before we start. Since we have 5 people, everyone's going to be able to do one ingredient. Oh,
all the children that want to help, you need to wash your hands. Good job. Move on. ล้างมือ You want to read? Yeah. Take a picture of it. Oh. Resources going around. Say hi to him. Awesome. First, let me give you a I've not been down to Texas much, but I do have relatives. Okay, all my helpers wash their hands? ล้างมือกันแล้วใช่ไหมครับ Okay, good job. Is Sammy gonna help too? Okay, you need to wash your hands also. Wash them. Just now you wash them? Okay, so I'm gonna have all my helpers sit down until I call you. ก็เด็กๆนั่งก่อนนะครับคุณครูจะเรียกมาทีละคน Okay, so I'm just gonna keep track of everyone that wants help. Okay. So why don't I have Mark come up first? มาร์คเชิญมาร์คก่อนเลยครับ So like last week, whoever was here for last week for our demonstration are the base for our ice cream that makes it creamy, that helps us not to use dairy milk is coconut milk. ส่วนผสมที่เหมาะสำหรับการทำไอศครีมนะครับแทนนมนะฮะก็คือกะทินะครับเราจะใช้กะทิแทนนม So I'm gonna go ahead and have Mark add the coconut milk to the blender. We're gonna add all of our ingredients to the blender. This is a super fast recipe, very easy. Actually, you can add the whole thing. So this is approximately 400 mLs of coconut milk. นี่จะให้น้องมาร์คใส่กะทิเข้าไปในเครื่องปั่นนะครับกะทินี้ก็คือเป็นกะทิประมาณ 400 มิลลิลิตรนะครับเตรียมไว้แล้ว Okay. Good job. Thank you, Mark, for your help. Okay. Let's see. Can I have Sammy? No, Helena. Sorry. Look at the wrong person. น้องเดน่า So we added our coconut milk. Now what we're going to add is our coconut sugar. ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ Okay, so we're going to use coconut sugar for this. It turns the milk a little bit of a yellow color, but it doesn't matter because we're going to add strawberries. So it doesn't matter. ถ้าใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วมันจะเป็นสีเหลืองนิดนึงนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่สตรอเบอรี่ลงไปก็จะเป็นสีแดง It might work best if you put it like that and then So again, I was asked this question last week. Why is coconut sugar a better option than like using white sugar, for example? Does anyone remember what my reason was? ทำไมเราถึงใช้น้ำตาลมะพร้าวทราบไหมครับ So it has to do with how fast the sugar is absorbed into the bloodstream. เพราะว่าเราเลือกใช้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการดูดซับเข้าไปในกระแสเลือดของเรา There's a measurement of different sugars called the glycemic index. มันจะมีมาตรฐานการวัดการเข้าไปในกระแสเลือดของเราของน้ำตาลนะฮะ And the glycemic index, if it's lower, that's better because that means that the sugar is absorbed more slowly into the bloodstream. So it's not going to cause these big fast jumps in the sugar in your blood. It's those fast jumps in the sugar in your blood that often lead to diabetes. That's one of the dangers. And white sugar, it absorbs super quickly into your blood, and so then your blood really shoots up really fast with the concentration of sugar. ดัชนีนั้นเรียกว่าดัชนีไกลซีเมกนะครับเป็นดัชนีที่บอกว่าน้ำตาลซึมเข้าไปในกระแสเลือดเราได้เร็วขนาดไหนซึ่งน้ำตาลทรายขาวเนี่ยจะซึมเข้าไปในกระแสเลือดเราได้
นเร็วมากนะครับซึ่งไม่ดี So the glycemic of coconut sugar is lower, quite a bit lower than other sugars like white sugar, like palm sugar. แต่ดัชนีไกลซิเมกของน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันจะอยู่ต่ำที่สุดก็คือว่าดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ช้าที่สุด So that makes it at least a better option for sugar. It's still sugar. Don't get me wrong. It's still sugar, but it's one of the better options if you're going to use sugar. แต่อย่าลืมว่ายังไงน้ำตาลก็คือน้ำตาลนะครับแต่อย่างน้อยน้ำตาลมะพร้าวก็ยังดีกว่าน้ำตาลทราย Okay. And it's cheap. แล้วก็ So รา you คา can think that. ไม่แพงด้วย It's been very nice to have coconut sugar here in Thailand, very cheap. Because in America, it's very expensive. ในอเมริกาน้ำตาลมะพร้าวนี่แพงมากนะครับแต่นี่ราคา So that is a blessing that you have. Where do you buy that? Coconut sugar? Anywhere, like almost anywhere. Almost any open market has coconut sugar. What about like Tesco Lotus and Big C, those kind of places? Big C has dried coconut sugar. It's like in circles. Like dried, kind of like it's hard, like hard dried packs of sugar. I've never seen this kind in Big C. But any market like Palapang Napu or Kamhai, any where there's where it's a fresh market, they have coconut sugar everywhere. น้ำตาลมะพร้าวก็คือก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ Fairly common. You ตาม can buy ตลาดสดก็มีหรือใน Bangkok Street. ในห้างก็มีในห้างอาจจะหาอันที่เปียกๆนี่ยากอยู่อาจจะเป็นแบบเป็นก้อนๆแห้งๆแต่จริงๆในห้างก็มีบางยี่ห้อที่เป็นเปียกๆนี่ Next on our list is an ingredient that you probably are not familiar with. This is a white powder called xanthan gum. ต่อไปเป็นส่วนผสมที่เราจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ก็คือเขาเรียกว่าหมากฝรั่งนะฮะแซนทัม It uses kind of like the gluten part of like it's has that property to kind of bind and make thick something. I don't know if you can understand that. It makes things thicker. มันเอาไปเพื่อผสมเข้าไปเพื่อให้สิ่งของต่างๆยึดติดกันให้มันเหนียวขึ้นนะครับ So a lot of vegan ice creams in particular use this powder. I bought this one in America and brought it here, but you can also buy this online here in Thailand. อันนี้เนี่ยมาจากอเมริกานะครับแต่ในเมืองไทยเนี่ยสามารถสั่งในร้านได้ But just like last week, we made the ice cream without this. So you can make this also without, and it might be a little bit of a different texture. It will be what we had last week. And this week you can see how this changes the texture just a little bit. See which one you like better. And then if you want to invest in getting this, you can. If not, it's up to you. สัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ในการทำไอศครีมนะครับแต่สัปดาห์นี้เราจะใช้ตัวนี้ทำแล้วจะให้ดูว่าเนื้อไอศครีมเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างไร So let's see. Can I have Ruya? Can you come help me with this one? We need a stool though. JJ, can you grab that blue stool? Okay, Ruya. Can you get up there? Good job. Okay, so Ruya is going to add our xanthan gum. So as you can see, it's just a white powder. It looks almost like baking powder. Okay, so how much xanthan gum are we putting in the recipe? จะใส่ผักฝรั่งจะตั้งเข้าไปเท่าไหร่ครับ 1 teaspoon. Okay, this is half a teaspoon, so I'm gonna have Ruya put 2 of them. 1. Good. 1 more, Ruya. Okay. Good job. Okay, next ingredient is vanilla extract. ต่อไปเป็นวานิลานะครับ Would you like to come up? Do you want to stand up here? No? How much vanilla extract are we putting? ใส่วานิลาเข้าไปเท่าไหร่ครับ 1 teaspoon. Okay, I'm gonna pour it and then you pour it in here for me, okay? Let me pour it here so I don't spill. So this is just gonna add
some nice a nice background flavor to the ice cream. เราใส่ในร้านเพื่อให้มันมีรสชาติเพิ่มขึ้นนิดนึง Okay, and then we have Kongkwan. You want to come up? Thank you, Sammy. You can sit down. We're gonna now our last ingredient is of course strawberries. Okay, can you get 2 cups of strawberries out of it for us? สุดท้ายก็คือจะใส่สตรอเบอรี่เข้าไปนะครับ2 ถ้วย So you can use fresh strawberries or frozen. จะใช้สตรอเบอรี่สดหรือว่าแช่แข็งก็ได้นะครับ Maybe a few more. And they make ice cream. A few more in this. Fill it up. It's very easy. One. Don't put your face too close. If they don't put I can make ice cream now. Homemade ice cream. But fresh strawberries here are a little bit more expensive than frozen. So if you want to save money, use frozen. And it's ice cream anyway, so it's okay if you use frozen. แต่ว่าสตรอเบอรี่สดที่นี่อาจจะราคาสูงนิดนึงก็จะใช้แบบ There we go. แช่แข็งก็ได้แล้ว Okay. Good job. Thank you, Kongkwan. Kongkwan really likes to smell things. Okay. So I accidentally just did not follow the directions on the recipe. The recipe says to blend all of the ingredients without the strawberries first, and then add the strawberries and blend again. But we're going to do it this way today, since this is how we're doing ใน it. สูตรที่เห็นว่าในสูตรที่ว่าเราทำเราใส่สตรอเบอรี่ใส่ข้างล่างทำเป็นปกติที่เราจะใส่แล้วพอลงไปแล้วหลังนี้ So we'll see how it turns out. You guys will not be eating this ice cream, so don't worry. Oh, Jay, please come up. จะดูนะครับว่ามาได้จะเป็นเพราะว่าทำไม่ตรงสูตรทำไม่ That's why So you can put the lid on and that thing right upside down so the long part is sticking up. Because we don't need to get this whole thing dirty. Yeah, this is- You're just trying to flip it. Yes, correct. So we're gonna go ahead and blend it at least for 1 minute. 1 to 2 minutes. We want it to be really, really well mixed and creamy. ภายในที่2 นาทีนะครับ Yeah, sure. You use it. Usually if you didn't blend this with xanthan gum, it would be a little bit more watery. แล้วที่เรา If you did not put xanthan gum in this, it would be a little more ถ้า watery. เราไม่ได้ใส่หมักฝรั่งใส่น้ำเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นน้ำๆหน่อย So as it is, the texture will look more like this, แต่พอเราใส่เข้าไปมันก็จะเป็นหนืดๆขึ้นมา a little bit thicker. เป็นเหนียวๆ One of the reasons why this is helpful, that changes the texture of the ice cream just a little bit, is because it's going to be thicker when you put it in the freezer. So it's going to not form as many water crystals. So if you do it this way, you don't actually necessarily have to hand churn it like we did last time, where you had to put it in the freezer for 45 minutes and then churn it, and then put it in the freezer again for 45 minutes and then churn it. So if you're using this, it makes the process a lot faster. ถ้าเราไม่ได้ใส่หมักฝรั่งเข้าไปเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้แล้วเราถึงต้องแช่เย็นพอเราน้ำมันคือ
แช่เย็นเรามาขูดหลายครั้งนะแต่ถ้าเราใส่พวกเนี่ยเราจะลดแบบนั้นลงไปได้เยอะมากเลยแล้วเนื้อมันจะดีกว่าจะไม่เป็นแบบเป็นน้ำแข็ง So as it is, you can put this in the freezer and eat it tomorrow morning without having to do anything อย่า else. งนี้เนี่ยเราไปแช่ทั้งฟิตปุ๊บแล้วก็คืนนี้เรากินได้เลยไม่ต้องมาปั่นแล้วก็ขูดกลับมากินเลย But if you could experiment heating it a couple times, it might make it a little bit creamier, a little bit lighter, but it will be soft enough to eat if this is added to it. And then the next day it will be soft enough to eat. ถ้าอยากจะทำอย่างนั้นก็ทำได้เหมือนกันก็จะทำให้เนื้อจะครีมเนี่ยมีความเป็นครีมมากขึ้น แต่ไม่ทำก็ได้ก็ทานได้แล้ว So at this point, I'm just going to take this and put it in the freezer. We have, what we're going to do is, because we're doing 2 recipes today, we're going to eat the strawberry ice cream first. I'm going to let you try that first. And then we're going to do the banana popsicles and then eat that one next. Okay, so there's not like 2 things happening at once. เดี๋ยวคุณจะเอานี่ไปแช่เย็นไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาที่เราเสร็จแล้วมาให้ชิมกันก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะรับถ้วยชุบช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งให้เสร็จอันนี้